bagaimana, Nen? Beritanya supaya saya ini dapat berita yang serius. Soalnya mertua saya udah ngotot sama saya. Udah ketemu si Mamat. Gimana? Si Mamat udah. Coba. Di. Bentar, tenang. Kamu nyatet apaan? Kagak, gua buka aja ini, Mas. Ya, Bang, catat supaya beritanya jelas. Gimana? Cocok. Hah? Rendahan. So bilang nggak cocok, cocok dong. Cocok dong, kan nggak ada bangku. Ini namanya serupa tapi tak sama. Awas, jangan di sini kalian. Iya, ini warung kita ya. Ini kan tempat kita, kamu kan bukan di sini tempatnya. Habis tempat kita di mana? Sono di luar. Enak aja. Lu mau, ayo dong nyanyi dong. Nyanyi. Nyanyi, lu mau kenal duit nggak? Nyanyi lagu apa? Apaan ini duit duit kita? Oh iya, nyanyi dong. Ayo dong nyanyi. Joget. Nancy, ini undang neneng. Oh, terbalik. Ini terbalik. Ini. Lupa. Ini endang, ini neneng. Nah kalau ini Samin. Gue lempar. Aduh, bagus banget. Jangan marah dulu sayang. Ayo dong nyanyi dong, iya dong. Kurang, nggak mau. Lagi. Bang Mamat kenapa? Nyanyinya jangan ganti aja ya. Gelangnya. Halo sayang. Mamat, gelang, Mamat. Mamat, gelang, kasih gelang, kasih gelang. Kasih gelang. Kalung. Adanya kalungnya begini. Kalung. Kalung. Jangan takut, Neng. Wah, gimana? Lakunya nggak seberapa. Gelang, Mat. Kasih gelang, Mat. Apa orang-orang kayak sekalian? Nancy mana gelangnya? Nancy, sini Nancy. Gelang lu di bawah apaan sih, borgolan kan? Iya. Toh, habis semua gua keruk-keruk buat lu nih. Iya. Bang, kenapa Bang? Siapa sih malam minggu hatiku bertanya-tanya. Asik. Sungguh aneh tapi nyata memang dia. Siang tadi juga di depan rumah. Senyum-senyum padaku, aku menjadi malu. Akhirnya ketemu malam minggu. Siapa sih malam minggu ketuk-ketuk pintu? Hatiku bertanya-tanya. Banyak lelaki hanya menggoda, tapi yang satu ini dia dengar juga. Ulurkan tangan, sebut namanya. Terpaksa sebut namamu. Malam minggu ini ku tak sendiri, ada si dia di sampingku. Siapa sih malam minggu ketuk hatiku bertanya-tanya. Mama kalau suka joget. dong. Kenapa? Apa tadi mah tuh tadi? Kalau ngeliat cewek setrumnya lain. Berapa watt? Kalau cewek umumnya setrumnya 15 volt. Kalau Nancy, kalau Nancy. Kalau Nancy soak. Eh, Pak, eh, Apaan sih? Bagaimana Nen beritanya supaya saya ini dapat berita yang serius. Soalnya mertua saya udah ngotot sama saya. Udah ketemu si Mamat. Gimana? Gimana? Si Mamat udah. Coba. Gimana? Di. Kita tenang, sebentar. Tenang. Itu mau nyatet apaan? Kalau aku buka aja ya. Ya, kau catat supaya beritanya jelas. Gimana ketemunya? Di itu si Mamat lagi nongkrong sama si itu. Siapa? Nirin. Di mana? Di warung remang-remang. Warung remang-remang. Di warung siapa, Mama? Mama. Ya, iyalah. Kita udah mulai ya. Terus. Kayaknya mertua gua nih sama Nancy Nur makan jamu di pagar. Kita ketemu seger. Terus jadi ketemu. Adanya di warung remang-remang. Remang-remang. Jalan mana? Arahnya arah mana? Di situ yang dekat pohon durian. Ini di perapatan, Mbak. Yang baru tuh, yang Di perapatan ada durian gede. Di kan di perapatan nggak di pohon durian apa? Hah? Di perapatan Dia tiap mana? hari itu nongkrong di situ, Bang. Ramai situasinya. Mana duitnya banyak, saya aja dikasih hadiah. Jajanin, belian apa-apa, baju. Ini dibeliin Bang Mamat ini. Wih, jadi benar. Lah bener, masa bohong? Makanya jangan ngomel aja. Hah? Sakit. Sakit banget deh. Rasain loh. Nyenggedu ini pala ini masa ini diusap-usap. Ya, yang udah kena somplak biarin ini mah. Bukan, yang nyabet mas sepatu kan dia, bukan gue. Gua merentah orang nggak sembarangan. Ya, terus. Hah? Jangan pakai gua pimpinan omelin. Gua udah bisa ngatur diri. Jangan pakai tawa usap. Jadi teman-temannya banyak sayang. Jangan ngomong. Orang ngomong kagak boleh. Mulai lagi aja. Lain lagi ah. Coba terus. Ah, jadi betul-betul si Mama tuh adanya di bar itu. Dia tiap hari nongkrong di situ kan saya tanya, Bang Mamat kok duitnya banyak sih? Mau bagi saya duit ya? Gatal banget. Jadi kalau gitu Nancy betul-betul orang yang bisa dipercaya dalam tugas ini. Siapa dulu dong? Siapa dulu bangkingnya? Tapi gini Bang, kalau saya sendirian ke situ kayaknya nggak bakalan pulang tuh. Terus maksudnya Si gimana? Mamat sama si Nirin. Jadi maksudnya Dia saya nggak ngomong mulut sampai melewat. Maksudnya saya, abang-abang pada kesono juga. Cuman jangan pakai pakaian ini nih. Pakai mana? Ini. Oh, nyaru. Iya, nyaru. Oh, ini namanya orang yang bisa dipercaya. Ngaku mari. Ah, cemburu. Gua udah tahu cemburu. Gitu, Oke. Bang. Apa segala aturan Nancy, saya bersiap dan bersedia untuk membantu dan menjebak si Mamat seadanya. Tapi dia jangan diajak deh. Enak. Jangan diajak. Kayaknya Nanti Nancy anjing lagi. Nggak apa-apa. Jadi Nanti Nancy berdua dia, saya sama Senur lain lagi caranya. Kapan abang mau datang sononya? Malam Minggu jam 7. Ada di rumah nggak? Sibuk nggak malam Minggu? Malam Minggu. Jam 7 deh. Dulu deh. Sibuk Malam rasanya. Minggu. Sibuk dah. Ada. Ada. Buset, ada pakai ngomong ginian. Jakarta aja ada. Ya kan mikir dulu. Ya, mikir waktu gue mah kagak ada pakai mikir. Ah, dia punya jadwal acara. Gitu aja Bang. Jadi Oke. abang semua datang ke sono, ntar tinggal tangkep. Bisa saya atur. Ya? Sekarang kalau mau dibawa, ini kawan Ini saya aja. akan bawa. Aduh, siapa ini? Ya. Ah, enggak dah dulu. Nanti sama Dulu lah nanti aja lain waktu. Lo duluan dong. Karang-karang ini gue curiga banget sama dia nih rasanya. Udah ya Bang ya, Oke, saya dah. pulang dulu nih. Iya, gue Bang. lagi. Lagi dah, kita pulang lagi. Bentar gue. Bang Bonang ikut dong. Nanti gua datang yang khawatir. Nanti habis lebaran Jepang gua sampai. Punya ongkos. Enggak. Dong. Hah? Ongkos. Kasih dulu. Ya, nggak apa-apa. Gua nggak mau kesini siapa? Ongkos dia. Ya lah kasih aja lah. Kasih. Kasih aja. Lagi segala.